Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jing mlam ni ta ba dok nao ka surah Al-Baqarah mơ̆ng ayat 62, biah ayat tu, 62 biah ayat 76, nah. Mơ̆ng ayat 62 biah ayat 76. Inna. Inna jơlang bloh yơh, ya ƀăng yơh, sbiă biă. Allazina. Allazina gang kông, gang gang kông. Jơmŏ na allazi gang kông, allazina na gang gang kông. Amanu, hu iman. Na, gang gang kông hu iman. Wallazina, wau ni tang. Allazina gang gang kông. Hadu. Gang Yahudi, hadu ni Yahudi yơh ni. Yahud, Yahud. Wan Nasara, dan phong Nasara. Was Sabiin, dan gang Sabiin ni phong kông hu ugama ôh. Phong hu ugama ôh. Maknanya hu ugama čơbah laih ôh. Nưng ulama lĕ as-Sabiin ni hakrăm mơ̆ng Nasara. Nưng ulama lĕ kon kông ñu hu ugama ƀôh ni. Kơčĕ mpeng ni qaumun baqau ala fitratihim ni. Man, hagĕ man ni, tơbiă kơ tlâo. Hai hai. Rơgŏ gĕ. Hai hai. Ataupun gang na. Hai hai. Amana. Hagĕ iman. Amanu na phong ñu iman. Phong ni lu amana ni ñu hơteng iman. Hơbĭn ni thêm wau, tŏ chung alih mai. Tŏ hơtê khan hơbăng lah khan lu qala na kĕ lai. Yơh kĕ? Hơbĭn lĕ hơgang lai, qala Allah. Hơbĭn lĕ qalu phong ñu lai. Yơh chung chung năn hơbĭn lĕ hu wau kâo lu yơh. Amanu kâo lu yơh ni. Hơbĭn lĕ ƀôh kĕ amana hơgang yơh. Gang gang kông iman billah hŏng pô. Wal yaumil akhir, dan ñu iman hŏng gai akhirat. Wa, dan phong, dan ñu amila ngă amal. Salihan, ngă amal saleh, ngă amal siam. Salihan na siam, ataupun amal saleh. Falahum, fa na kĕ. Hă? Maka samgăp phong ñu, untuk phong ñu. Laka ni samgăp hơ, atau lahum ni samgăp phong ñu. Untuk phong ñu, ajruhum, ajru na kĕ pahla, hum, phong ñu. Inda, bah jơ̆ tơbiă yơh ni. Inda lan lĕ bah di sisi. Rabbihim, Rabbi năn pô, him năn phong ñu. Ni thâo bih ni, ni tơbiă tăn ni thâo bih, jơ̆ ni, jơ̆ ni, ni bah kĕ. Wa, wala na kĕ tim ta ô. Dan tim ta ô. Khaufun, huĭ. Khaufun, huĭ. Tơbiă bloh yơh ni. Ayat alaihim, alaina, alaina kĕ ti ngŏ. Him na phong ñu, ti ngŏ phong ñu. Wala, ƀôh ni. Tim ta ô phong ñu. Wala ni, wala yơh kâo ni, hum phong ñu. Yahzanun, phong ñu tuh tai. Ƀôh kĕ yahzanun ni yơh kâo mơ̆n kâo ita sa mơ̆n thêm kĕ wau nun kơ tŏ ni, jơmŏ yơh năn. Wa id, dan hơtao wĕ, ƀôh kĕ. Akhazna, hagĕ akhazna. Allah lĕ kâo hu mư̆. Kâo hu mư̆. Mitsaqakum. Mitha ni kĕ janji. Bơ̆t janji yan khan, sanya. Sanya. Mư̆ sanya hăng phong hơ. Wa rafa'na, dan kâo hu pô. Ƀôh wa rafa'na laka dzikrak, dan kâo hu pô. Pô kĕ fauqakum, fauqakum ni fauqa ni mơ̆ng ngŏ. Kum năn phong hơ. Kpŏ ngŏ kŏ phung hơ ni, ăt tur, čơ̆, čơ̆ tur. Ti pên pô ngă čơnči phung ñu anăn, pô mơ̆ čơ̆ ni čĕ ngŏ ngŏ ni. Yua lĕ iman ôh plĕ ñăm, plĕ tơ̆ kŏ mtai mơ̆ng yơh. Tui anăn khăng kŏ tui anăn. Yang hai ni phung hơ ni mi sa kâo kŏm ni. Phung kê. Phung Bani Israel yơh ni. Phung kâo kŏm tŏng pi phung ñu. Ăt tur ngăn čơ̆ anăn, ngăn čơ̆. Čơ̆ ngăn tur. Atâo mơ̆ng yơh čơ̆ Saina. Khudhu mơ̆ wĕ phung hơ. Yang phung Bani Israel ma. Ma ni hă kê, tapi bini lan lĕ kê. Kitab Taurat yơh ni. Mơ̆ wĕ kitab Taurat. Ni ma ni hă kê, tapi maksud bini hă kê ni. Kitab Taurat. Seh pita ma bini anăn kitab Taurat anăn. Ma anăn kitab Taurat. Tapi makna ñu hă kê anăn. Tơ lăm Quran ni ñu tui lăng tui maksud tui lơbĭ ñu. Kitab Taurat. Mơ̆ wĕ phung hơ kitab Taurat, ƀuh kê. Tui lăng hă kê kơ pai phung hơ, makna ñu hă kê kông pô pai phung hơ anăn. Kitab Taurat anăn yơh. Atainakum, pai bloh yơh ni. Pơgai kơ phung hơ, inna a'tainakal kautsar, ƀuh kê. A'tai ni tê, a'tai ni, ain ni, pơgai yơh kă mơ̆n. Atainakum, a'tainakum yơh kă mơ̆n, makna sa mơ̆n. Pơgai kơ phung hơ. Bi kuwa. Mơ̆ păn ta, mơ̆ ta păn tui ta rŏ bi kuwa hăng biă biă anăn, kuwa ni khăng. Kuwa ni jiddin, Arab lĕ jiddin, bi jiddin wal ijtihad. Mơ̆ păn ñăp khăng, păn khăng kơ biă anăn, păn ƀen ƀen anăn. Wazkuru ma fihi. Wazkuru dan hơdai wĕ phung hơ, hơdai ngă amal tui ñu, tui kitab Taurat anăn, hŏ kăn đa hơdai ôh anăn. Hơdai amal tui kitab Taurat anăn, ma fihi, hă kê, fihi, fihi ni dŏ tơlăm. Hi, hi năm mơ̆ng lai? Taurat anăn năm mơ̆ng ma ni yơh ni, yơh lĕ sơnăng ñu lăng năm mơ̆ng ma ni yơh ni. Săm khăn anăn bi dơmit ni ni. Hơi thâo thâo lĕ dŏ lăm ñu, plô thâo kơ kê ôh anăn. Săm găp kang phao bai anăn anăn, dơmit. La'allakum tattaqun, untuk pơgai. La'alla anăn, tui lăng yă ƀăng yơh, untuk pơgai phung hơ. La'alla anăn, untuk pơgai, kum anăn phung hơ. Tattaqun, pơgai kơ phung hơ hŏ taqwa. Ƀuh kê tattaqun ni hŏ waw nun dŏ čung ni, čơmŏ yơh anăn, kâo lu yơh anăn. Summa, lăng bloh yơh hơdai mơ̆ng anăn ƀuh kê. Tawallaitum. Hă kê tawallaitum ni, a'radtum, phung hơ ƀe ñĕ. A'radtum, tawallaitum ni a'radtum. Phung hơ ƀe ñĕ. Ƀe ñĕ anăn. Hơdai mơ̆ng mơ̆ čơnči bloh, Allah mơ̆ čơnči đai ñu iman hăng Allah, dan iman hăng Rasul, Rasul Allah. Hơdai mơ̆ng anăn phung ñu ƀe ñĕ mơ̆ng čơnči anăn. Kơ lai anăn hơdai mơ̆ng anăn phung ñu ƀe ñĕ. Min ba'di dzalik hơdai mơ̆ng anăn, ƀuh kê hơdai mơ̆ng kê, hơdai mơ̆ng ngă čơnči kâo mkăn anăn. Ƀuh kê, pô čơ̆ ƀuh kê čĕ ngŏ kŏ phung ñu ƀe ngă čơnči anăn. Sơmlăt phung ñu ƀe ngă čơnči, pơhôi phung ñu. Phung yua iman pô, yua iman Rasul, Rasul ha. Ha, sơmlăt tơ ñu anăn ngă čơnči anăn. Hơdai mơ̆ng anăn, summa tawallaitum ba'da dzalik. Hơdai anăn phung ñu ƀe ñĕ, ñu pô ngă tui. Ƀuh kê. Ngă tui pô plĕ kê. Tapi rahmat pô, pô plĕ ni, falaula ƀuh kê. Falaula ni kê, falau ni, yah lai. La anăn, yah lai tim ta ôh. Yah lai tim ta ôh. Makna laula anăn, la ni tim ta ôh biă kê. Lau anăn, yah lai. Ha, yah lai, falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Lăng yơh, yah lai yơh, pô hŏ lơ̆k leng, hŏ mơah brơi kơ phung hơ ôh. Ƀuh kê. Falaula fadlu ni, lăng lĕ fadilat ƀuh kê, tui lăng lĕ loh lơ̆k leng pô, mơah pô. Fadlu ni, loh li. Ha, loh li. Loh li pô, ataupun alaikum na tơngŏ phung hơ, phung Bani Israel, wa rahmatuhu, dan rahmat pô anăn. La kuntum, tantu phung hơ jơ̆ng. La kuntum, tantu phung hơ jơ̆ng yơh, minal khasirin, mơ̆ng gang al khasirin hai. Gang kông khat. Jơ̆ng khăn, tơ kham kăn ni lĕ waw nun dŏ čung anăn, čơmŏ. Ya nun dŏ čung ni, čơmŏ kơ ni. Kâo lu ni. Phung hơ jơ̆ng gang kông khat. Walaqad, walaqad. Ni lăng lĕ hơpah. Sơmpah ni pô mbiă ni pô sơmpah mơ̆ng yơh ni. Nah, walaqad ni, pô lĕ sơmpah wĕ. Ƀuh kê, walaqad ih sơmpah wĕ sơbiă biă hai. Wala ni lam, iâu lam qasam. Iâu lam sơm găp kơ pai, nahu ni iâu lam qasam. Lăng lĕ sơmpah. Dan sơmpah wĕ sơbiă biă, qad ni sơbiă biă ni. Alimtum, phung hơ thâo, phung hơ ni phung hai. Ha, phung hơ thâo. Phŏng Bani Israel phŏng thâo. Allazina gang gang kông boh kê. Gang gang kông pi ni ni, ŏng kŏ ŏng kơ thâo nă nă. I'tadau, ngă dusa truh knat. I'tadau nă nă. Ngă dusa truh knat. I'tadau, ngă dusa truh knat. Nă. Minkum, mnưng mơ̆ng phŏng hơ, mnưng mơ̆ng ŏng kŏ ŏng kơ phŏng hơ nă, ngă kê. Ngă dusa truh knat. Pă fi sabti, pă gai nčar, gai Sabtu nă, gai nčar. Makna ñu gai nčar ni pô khă phŏng ñu brei nao kê, nao wah kan, nao čĕ jal kan ôh. Boh kê, bloh phŏng ñu năn, gai nčar ñu čăp ôh, tơpă ñu nao čăp kan ôh, ñu mŭt jal ñu čĕ nao čang gai thĭt ñu nao čăp kan, boh kê. Tơl gai ŏng kŏ ŏng kơ ñu nă, kông ŏng loh biai tơm surah A'raf nă, čang jal kan. Ñu ngă, yơh lĕ ƀĕk ñu nă, lĕ ƀĕk ñu. Boh kê, jing pô mjai pi ni pô hơdao wĕ phŏng hơ, phŏng Bani Israel. Kông gang gang kông, gang ŏng kŏ ŏng kơ phŏng hơ nă nă, mơ̆ng tlâo tê, gai nčar nă, ñu ngă dusa truh knat ni pô bi ngă jô, ñu ngă nă truh knat ni boh kê. Ñu lĕ bum đen pô, bum tuan pô, bi ngă jô tŭm ni yơh, ñu nă truh nă, yơh ngă dusa truh knat nă. Boh kê, faqulna lahum ni. Pô lač, maka kâo lač. Pô nă nă, qulna kông kông yơh, lahum ni, nă pă phŏng hai. Phŏng Bani Israel, tlâo, tlâo đeh, kăn phŏng Bani Israel dŏ ti zaman Nabi ôh nă, boh gơ̆ng tơ mjai mbuo nă. Gơ̆ng ni mjai mơ̆ng phŏng Bani Israel dŏ mgai ni, tơpă mjai gơ̆ng. Jadi tơ khan ŏng kŏ ŏng kơ ñu tlâo, tlâo tê. Boh kê. Faqulna lahum, kâo lač nă pă phŏng ñu, phŏng Bani Israel, ŏng kŏ ŏng kơ phŏng hơ tlâo, tlâo tê nă. Kunu jing wĕ phŏng hơ, jing wĕ phŏng hơ. Boh ni jơmŏ kơ yơh ni. Kunu jing wĕ phŏng hơ. Qiradatan, kra. Kra nă. Kra. Kra nă. Khasi'in, khasi'in ni bi lap. Jing kra yơh bi lap kơ. Nă kê. Makna ñu ni, ayat ni pô mjai lăm surah A'raf ha sa ƀăng kơ mjai lăm ĕt mjai tafsir. Pô lĕ ŏng kŏ ŏng kơ phŏng ñu ni gai Sabtu năn. Ñu nă ngă dusa truh knat kăng brei ngă ôh loh brei nă čăp gă kan gai Sabtu ôh, gai nčar ôh ñu nă čăp. Jô nă gang gang kông ngă dusa yơh nă, nă pô lĕ kunu jing wĕ hăng jing kra, pô ñu jing kra mơ̆ng ni. Kăn ôh. Tang jeh ƀăng kăn, kăn đeh mơ̆ng. Pô đa phŏng ñu jing kra, đa sa ngă dusa nă, jing kra lŏ phŏng ha krŏm gang kông ngă dusa nă, hŏ kăn tŏng bih mnuih ngă ôh, zaman năn nă. Ha krŏm mơ̆ng phŏng ñu năn. Phŏng kông ngă kê, nă ngă dusa gai nčar ni ni. Nă čăp kan gai nčar nă, Allah đa lĕ jing kra lĕ pă, maka phŏng ñu nă jing kra. Maka ulama lĕ ni, phŏng ñu nă jing kra biă mơ̆ng yơh. Klâo gai klâo mlam. Bloh tai mơ̆n tai, hu tin hu pô bê jeh, jing tin čeh pŭt jeh ôh. Boh kê, tin čeh pŭt ñu jing kra mơ̆ kê, jing klâo gai klâo mtai, ulama lĕ mtai mơ̆ng yơh. Jing kra klâo gai klâo mtai, klâo gai klâo mlam, klâo mtai nă. Đa sa sebab ngă dusa ni. Hă? Kâo ni ñu đa tui Islam leh, đa kă mơ̆ hi kă kê leh, đa kă iman hăng pô, kă iman Nabi leh ni, kă iman Nabi Musa. Jing pô đa đa jing phŏng ñu nă, ha krŏm phŏng ñu mơ̆ng kăn tŏng bih nă. Jing ha krŏm phŏng ñu jing kra biă, klâo gai klâo mlam ulama nă. Bloh mtai nă. Gang gang kông ngă dusa, truh knat gai nčar nă nă. Bloh nă Allah lĕ faja'alnaha, maka kâo hŭp jing ñu. Ñu ni kê ni. Ôh, kra, ôh, jing kra. Jing uqubaha ni, Arab yơh uqubah nă. Kâo yơh kê, čăm yơh kê. Hă? Tŏn kăm hă? Jing uqubah năn nă, jing uqubah jing kra năn. Brei kơ hai mơ̆, brei kơ drei mơ̆ snơ̆ng khe, brei kơ phŏng ñu ni, phŏng Yahudi dŏ zaman Nabi ni. Mơ̆ snơ̆ng khe ni, gang gang kông ngă dusa ni, pô plĕ bla tŭ năn năn. Khe la năn mơ̆ kê, faja'alnaha, ja ha ni, năn mơ̆ng kê uqubah ni. Uqubah kông pô plĕ phŏng ñu brei jing kra năn nă. Mơ̆ kê, uqubah năn tŏn kăm jing kra kơ ni năn nă. Jing Allah jing brei uqubah, ha năn uqubah. Nakalan, nakalan nă kê ibrah. Jing ha sa bu ibrah, ha sa bu mơ̆ hơdao năn nă. Tơ ƀuh ui mơ̆ snơ̆ng khe ibrah ni yơh kê. Mơ̆ hơdao, mơ̆ bê, mơ̆ hơdao, mơ̆ hội, mơ̆ hội nŏ. Čăn lĕ mơ̆ hơdao, mơ̆ hội nŏ. Ibrah ni, ibrah. He, kơmru năn yơh. Ibrah. Mơ̆ kê, nakalan ibrah. Ha sa mơ̆ snơ̆ng khe, ha sa mirin, ha sa mirin kâo kê. Ha sa mirin snăng păng. Ha sa ibrah, ha sa mirin. Ƀuh tơ ngă kê čŏng čŏng ni ha sa mirin săm găp hơ ƀuh kê. Nakalan ibrah atau idah. Nakalan ni. Lima baina yadaiha. Na pă hơkĕ baina yadaiha, gang kông tiŭ ti zaman kĕ anăn, zaman kông jơ̆ng kra anei anei. Zaman Uqbah kông pô pơmiên kơ anei anăn nă. Thâo kơ? Pô čĕ tuih phung ñu kơ anei anăn. Baina anăn kơnăo phung ñu mă anăn ñu ti zaman phung ñu anăn yơh. Nă, baina yadaiha nă, ha nă mơ̆ng Uqbah anăn yơh kơ anei anăn. Wa ma khalfaha, dan zaman hơdai anei. Zaman hơdai tơ ƀuh lĕ ôh ngă dosa anei, yơh pô ñu plĕ bla. Pô kuasa yơh ngă dosa khăng khăng pô ñu plĕ bla. Pô kuasa pô đang ngă jơ̆ng kĕ kơ jơ̆ng anei ƀuh kơ. Kơ yua lĕ pô đa ngă brei kơ ñu jơ̆ng nơ̆ kra bloh anei, jơ̆ng kra anei. Jơ̆ng anăn jơ̆ng mê rin tŏng pih kâo, tŏng phung ñu hai, tŏng phung drei hai. Anăn pô lĕ jơ̆ng mê rin săm găp gang dŏ ti zaman phung ñu, dan gang hơdai anei. Khalfa anei hơkĕ, kalimah khalfa anei, kơ tŏ, kơ tŏ. Pi anei lĕ hơdai yơh ƀuh kơ. Yadai anei kơnăo. Yadai čơnăng lĕ, ti zaman phung ñu, ti zaman Uqbah anăn, dan ti zaman hơdai mơ̆ng Uqbah anăn, mă anăn gang mơgai anei anei. Wa mau'izatan ƀuh kơ ha sa pŭ tâo tơ, ha sa mê rin, lil muttaqin, brei kơ gang hŏ taqwa anei brei ha sa mê rin săm găp ñu hai, gang ngă dosa anei, pô čĕ tuih yơh anei, yơh anei ƀuh kơ. Wa idh qala, dan hơdai wĕ, qala anei. Lač ƀuh ha ta eng hu waw, hu alif anăn. Musa ti tŭ, Nabi Musa lač li qaumihi. Nabi Musa lač nă pă krŏm ñu phung Bani Israel anăn. Qaumihi anei phung Bani Israel yơh anăn. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Inna sơbiă biă, Allah ya'muru pơdai. Ƀuh amrullah pơji Allah, pơdai Allah anăn ƀuh kơ. Allah pơdai kum phung hơ̆. An tadhbahu, an anei ñu mă nă mơ̆n. Đai phung hơ̆ sĭ, tadhbahu anei sĭ. Sĭ. Baqarah anei kĕ mâo bnai hai. Mâo tơnao anei găp yơh saurun, mâo bnai anei yơh baqarah. Pơ yơh mlŭk yơh nă. Mâo bnai. Pô pơdai phung hơ̆ sĭ pô bnai. Tơm bi kơ kisoh ñu sĭt untuk tơ thâo păng ayat anei. Phung Bani Israel ha gang kơmŭn, mta ulama ha gang kơmŭn ñu kăn, boh miu ñu kơ ya. Bloh anăn ñu khĕt ƀơ̆ng boh geh miu ñu nă, ƀơ̆ng boh jơ̆ng miu dŏ tiŭ anăn. Či ñu lŏ tŏm tai miu ñu wăk tŏm lăm, bloh ñu mơ̆ klă lăm plai anăn nă. Plai Yahudi, zaman anăn Bani Israel anăn. Ñu klă boh tâo, kơ mai phung ñu msao kâo, thâo kơ hai tŏm yăt ñu tai ôh anei. Tơ anei. Thâo hai tŏm tai ôh, jơ̆ng phung Bani Israel mă khan Nabi Musa, lač ya Musa, hơ̆ tŏng lĕ kâo pô, plei kơ pô khan anei, hai kông tŏm yăt ñu tai anei, thâo kơ hai ôh anei. Nabi lĕ kâo dua nă pô, nă pă Allah, Allah khan lač đai sĭ mâo drei. Tơ anei. Jơ̆ng Nabi đa mă khan ñu Allah đai phung sĭ mâo drei. Bloh ñu mjĕ kơ drei anei. Ñu mơ̆ sô bloh khan mjĕ kơ drei anei, ƀuh tơ anei. Sĭt gơ̆ng anei ƀuh kơ. Tơ sa nă đai sĭ mâo anei, tơ thâo păng sĭt gơ̆ng, tơ mjĕ kisoh mĭn thâo păng sĭt gơ̆ng mơ̆n anăn. Ƀuh kơ. Jơ̆ng đai sĭ mâo. Ñu khan lĕ, yơh, đai sĭ mâo, mâo anei yơh bơ. Mâo anăn, anei kơ mâo taha. Nabi lĕ mâo anei sơ̆ kơ taha anei hŏ. Pô khan kơ mâo sa ƀôk kĕ. Nabi lĕ mâo, Nabi Musa lĕ pô khan lĕ mâo sa ƀôk tăm, ƀôk kñi, kñi biă mơ̆ng yơh. Hŏ kơ mâo sa ƀôk kñi ƀôk kĕ. Đa sa ñu nŏk ñu sô na Nabi Musa, Allah kơ pă na bơ kơ ñu kĕ. Mâo kñi dŏ mlei hŏ sa ƀôk kñi. Mâo khan mâo kñi ñu lĕ mâo lu lu, thâo kơ mâo lei mdơ. Mâo đai pŭ kơ mâo dŏ soh, sô anăn kơ. Bloh biă Nabi, biă Allah sô, Allah lĕ kâo, Nabi Musa lĕ kâo pô, pô khan mâo anei ha sa. Bloh mơ̆ mâo mơ̆n yơh. Mơ̆ mâo anăn, tuh mâo anăn mtang hâo anăn. Đa sa ñu na, ñu ngă na ti Nabi Musa anei. Allah ngă pơna pơ ñu kơ. Mâo ñi anei tuh mơ̆n mlei hâo. Hâo ta hơdrei kŏt, kông mjĕ kisoh ulama na hơdrei kŏt, hông ha gang anei, kông ñu ngă sem mă ñu anăn, ñu gong hơdrei mâo kñi anei yơh. Pô yom mâo mĕ plei smông, yom mơh đơ lei, yom mâo đơ anăn, yom đơ anăn yơh. Hâo mlei hơdrei anei yơh. Bloh khĕn hâo thâo tuh mnuih tŏm tai anei. Bloh sĭ mâo anei bloh, Allah đai mơ̆ mjăt anăn tŏng, ngŏ mâo anei mjăt ñu tiŭ biă kơ mĕ bơ. Tiŭ mâo ñu khan lĕ ong anei yơh tŏng ñu tai anei. Bloh anăn mjăt anăn tai bơ nao. Mơ̆ mjăt anei. Mâo ñu sĭ mtai bloh anei mơ̆ mjăt anăn koh ngŏ mâo anăn nao. Bloh mjăt ñu tiŭ kơ mĕ bơ. Ñu tiŭ kơ ñu khan lĕ ong anei yơh tŏng ñu tai anei. Ƀuh kơ. Tŏng tai bloh, pô ngă kơ ñu, kơ ñu tai anei, mjăt kơ anei, ñu khan bloh ñu tai anei bơ yơh. Ji kơ tui anăn. Hai kơ ji kơ ƀuh kơ. Gơ̆ng anei tơ bă kơ mbôi, gơ̆ng anei mê rin, bơ kơ phung Bani Israel dua, kông pô ngă bơ phung ñu, ñu ƀuh anăn. Mbôi tơ lĕ phung ñu dŏ yơh ƀuh pô, hŏng ta kơ, pô ngă, Pui lĕ ngŏ ngi bi ƀơ̆ng phung ñu mtai bri, plŏ pô ngă bri ƀơ̆ng, diu ƀôh hăng ƀăng hăng hăng. Ntŏ bri ƀôh kuasa pô ƀôh kơ. Bi ni pô ngă bri ñu diu ƀôh mta kŏ mơ̆ng yơh ni, mtai blŏ yơh ni. Plŏ mơ̆ng nao tong mơ̆ nao plŏ mjet ñu diu kŏ mơi ƀôh mta kŏ kơ kơ. Tui anăn yơh ka či yơh kơ ni. Ƀôh kơ. Anăn gơ̆ gao ñu anăn. Jing innallaha ya'murukum an tazbahu baqarah, pô biă biă pô pơdao phung đĭ si ăt gai mâo. Mâo bơnai nă, mâo bơnai. Qalu, phung ñu laĭ ni, phung hai? Phung Bani Israel. Atattakhizuna huzwa, a ni hơkĕ jơlang hai tlâo hal. Adakah? Mtakah, čăm lĕ mtakah kâo, adakah kâo. Tattakhizuna, hơmơ̆ phung kâo. Tattakhizu đe hơmơ̆. Musa anăn nă. Phung Bani Israel nă khan nă, Nabi Musa nă khan Nabi phung Bani Israel đa si mâo. Pô phung ñu laĭ atattakhizuna huzwa. Musa hơmơ̆ phung kâo mă ni huzwa mơyê leh lŏ kơ. Phung kâo đa lă kâo tơ a, pô lĕ hai si, hai tong mjăt in tai ni. Plŏ hưt đa phung kâo si mâo. Ƀôh kơ, hơmơ̆ mơi hơm mơyê leh lŏ kơ. Ƀôh kơ, atattakhizuna huzwa, huzwa leh lŏ. Hơmơ̆ phung kâo ni mơyê in ôi mơyê leh lŏ. Qala, Nabi Musa laĭ ni. A'udzu, ƀôh a'udzu ni, kâo lă kâo đaŏ ung pô, kâo kwưh ung pô, billah ƀôh kơ, kâo đaŏ kâo kwưh. An akun, untuk brơi kâo ni, mơ̆ng jui jing gang gang kơ, gang jahil, gang pơtŏ. Hă? Jahilin gang pơtŏ. Plŏ Nabi Musa khan ni đa si mâo ni, phung ñu ngă laĭ, ñu sŭp kal tơlơi laĭ yơh ni. Qalu, phung ñu hai laĭ, phung ñu Bani Israel. Ud'u, dua nao. Lana, dua brơi phung kâo, rabbak, ƀôh ñu mơyê phưn kơ. Dua brơi phung drơi, dua nao pă pô drơi, brơi phung drơi kơ nao ñu kăn mơ̆. Dua brơi kơ phung drơi, plŏ dua nao pă pô hơi, yơh, yơh. Ƀôh kơ. Ataupun dua nao pă Allah kơ nao, ñu laĭ dua mă brơi phung kâo hai. Rabbak, nao pă pô hơi anăn. Yubayyin, untuk pô anăn ñu ba čơƀaih, yuwaddih. Yubayyin, yuwaddih. Hă? Untuk ñu ba čơƀaih, lana, mă pă phung kâo, săm găp phung kâo, untuk phung kâo, mă nao sa mơ̆n. Ma hiya, lĕ mâo anăn mô tŭ lai. Ma hiya ni mâo anăn yơh hơpơ. Ulama laĭ ma sinnuha sơnăng păng. Ma sinnuha mâo anăn mô đơ lai. Ôkê. Ma hiya anăn hơkĕ, ma anăn hơkĕ kơ hiya anăn ñu. Hơkĕ ñu mâo, yơh hơpơ mâo anăn. Ma sinnuha, mâo anăn mô ñu tôm thŭn. Ma hiya anăn, ma sinnuha ni, ma sinnuha. Ma sinnuha. Mâo anăn mô ñu tôm. Qala, Nabi Musa laĭ ni. Innahu, sơbiă biă ñu ni hai. Allah. Innahu ni sơbiă biă ñu Allah ni yaqulu, Allah laĭ. Ñu laĭ ni, Allah laĭ. Innaha, ha anăn mơ̆ng laĭ. Sơbiă biă lĕ mâo anăn. Baqaratun, mâo bơnai. La, tim ta ôh, faridun, hô tơha đei ôh. La faridun ni, hô tơha ôh. Hô tơha đei ôh anăn nă. Wala bikrun, dan hô nơneh đei ôh. Mâo anăn tơha ôh tơha, nơneh ôh nơneh. Tơha ôh tơha, sĭt ôh sĭt. La faridun ni, la ni tim ta ôh, faridun tơha đei, wala tim ta ôh, bikrun nơneh đei. Mâo anăn yơh bơ, awanun, thư̆ kơh, mutawassit. Mutawassitah, ataupun mutawassit. Thư̆ kơh, baina, baina lăng yơh bơ, baina. Di antara nă, ataupun lơweng. Di antara zalik. Makna mâo anăn hô tơha ôh tơha, nơneh ôh nơneh, thư̆ kơh. Awanun nă thư̆ kơh. Baina zalik, baina kơ, baina faridin wa bikrin ni. Hô tơha ôh nơneh ôh. Plŏ nă faf'alu, pô laĭ ngă wĕ. Sĭ wĕ, ataupun ngă wĕ, faf'alu ni ngă wĕ, nă nă. Ngă wĕ ma tu'marun, hơkĕ hơkĕ. Kông găp đaŏ phung hơi anăn, tu'marun găp đaŏ phung hơi. Ngă wĕ, đaŏ phung hơi sĭ mâo, sĭ mâo nă su kơ lô đei. Hai nă sĭ mâo nă su sơbô. Mâo anăn mâo lua pôh, lua pôh ôh, ƀôh kơ. Ƀôh kơ su anăn Nabi Musa khan yơh anăn, mâo anăn hô nơneh đei ôh, pô khan yơh, mâo anăn hô nơneh đei ôh, tơha đei ôh. Qalu, phung ñu laĭ kơ ni. Phung Bani Israel lah. Ud'u, dua nao. Lana, săm găp phung kâo, rabbak, nao pă pô hơi anăn. Yubayyin, ñu ba čơƀaih, yuwaddih. Lana, mă pă phung kâo. Ma launuha. Hơkĕ mâo anăn sơbô kơ. Ha anăn baqarah yơh nă. Ha anăn baqarah. Ma launuha, mâo anăn sơbô kơ. Nta kơ đaŏ sĭ kŭt ban mă pô sô pô lui anăn lĕ mâo sơbô kơ. Dunia ôh kơ. Ñu sô anăn kơ lĕ mơnuih glap yơh kơ. Pô ñu su jing ni ƀuh, ñu su jing ni. Ma launuha. Mâo anăn sbô kơ. Qala Nabi Musa lač. Innahu sbiă biă pô anăn, yaqulu ñu lač, pô ñu lač, innaha sbiă biă mâo anăn, baqaratun mâo bnai. Safra sbô kñi ni. Tuh mlei hŏ sbô kñi ni. Faqi'un kñi biă biai, faqi'un shadidun, faqi'un ñu ni safra shadida, kñi biă biai mơ̆ng ñu. Hŏ lai kơ ôh soh. Jing lai blau teh atâo blau čŭ hơngă anei, tu nô mơ̆ng ñu, kơ mâo anăn. Sa hŏ mơ̆ng ñu. Ôkê. Faqi'un shadidun, jing lĕ safra anei kñi biă biai mơ̆ng ñu anăn. Launuha, ƀuh, sbô ñu, sbô ñu anăn, launuha, launu anăn, sbô. Launu anăn, sbô, ha anăn, baqarah anei yơh, mâo anei yơh. Tasurrun nazirin, tasurrun anei kơ tu'jibu, ngă bgai sbai gang iơ̆, gang iơ̆ nao ƀuh sbai lă ăn ta mơ̆ng ñu ƀuh kơ. Tasurrun ngă bgai sbai, an nazirin gang kông iơ̆. Tơdah đet ƀuh mâo kñi, ôn tơdah ƀuh mâo kñi iơ̆ ƀuh kơ, iơ̆ mă lă ăn ta, iơ̆ mă plek anăn anăn. Ôkê, anei maksud lĕ tasurrun nazirin anei. Tasurrun anei tu'jibu. Tu'jibu an nazirin. Ñu ngă bgai gang iơ̆ ñu čngol. Jing lĕ tơdah đet ƀuh mâo kñi kơ. Ha, ƀuh dah. Đang jing ƀuh čngol kơ. Čngol bi anei yơh tasurrun nazirin anei. Ôkê, kông lĕ mâo anăn hơgang anei anăn kŏt kông ñu ngă sem mă ñu anăn. Nah, kông ñu gong hơtai mâo anei yơh anăn. Pơm tă tuah mtang hâo anăn anăn. Jing tơdah ƀai mpeng anei sĭt. Yơh anăn, kơ mpeng yơh ƀai gô gô mơ̆ sebab anei yơh ƀai kơ anei blŏ yơh. Wallazina hadu, dan gang al-Yahudi anei, al-Yahud. As-Sabiin, kông ti lăng kơ anei, qaumun baqau ala fitratihim. Ha phŏng, ha krăm kông ñu dŏ ti ngŏ fitrah ñu. Tơm čiet ñu, ñu mai mơ̆ng anăn mă hŭ kơ ma hŭ kơ ôh. Ñu đih pui mă hŭ kơ ma ôh dŏ anăn yơh. Tâo put tâo čô anăn yơh. Ôkê. Baqau ala fitratihim. Wala dinun muqarrarun lahum. Ôkê, hŭ kơ ma lei tơtăp săm găp phŏng ñu ôh. Wala hum yahzanun, dan phŏng ñu anăn ti hŭ yă tuh tai ôh. Ala ma fatahum, ha kơ kông fatahum phăt mơ̆ng phŏng ñu. Min umurid dunya, mơ̆ng pŭ het dunya anăn anăn. Mitsaqakum anei, ha kơ mitsaqakum janji phŏng hơ anei, al-ahdul muakkad minkum bil iman. Ƀuh kơ janji kông gang taukid, gang bơjĭ mơ̆ng phŏng hơ lĕ, yap iman hŏng pô, iman Nabi. Hă bi lĕ pô yua Nabi mă bơjĭ. At-Tur, ha kơ mă Tur anei Jabal Saina, ƀuh kơ. Čơ̆ ngăn ñu Saina. Čơ̆ anei yơh kông Nabi pô janji Nabi Musa nao mơ̆ tap Taurat anei. Kông ñu miăm pui anăn. Sau na anei thâo lên thâo kơ lei, ôkê. Ču peng kơ anei yơh. Peng kơ găp găp anei thâo kơ lei. Kơ lei. Anăn hă. Thâo lên thâo kơ wallahu alam čơ̆ Saina anei. Peng kơ anăn yơh, peng kơ blŏk plei găp anei, tơbi thâo plei lei. Ma atainakum, ôkê, ha kơ kông lăng kơ anei kitab, ôkê, ma atainakum al-kitab allazi atainakum, ôkê. Anei ñu slang snăng kơ anei. Kitab kông kâo bgai phŏng hơ anăn kitab Taurat anăn. Wa huwa at-Taurat, ƀuh kơ. Bi quwwah, bi jiddin, mơ̆ biă biă anăn, păn tap ngă tui tap hŏng biă biă anăn. Tawallaitum asaitum, phŏng ƀe ñĕ ñu anei, phŏng ngă dosa ñu anei, asaitum anei. Asaitum anei, ngă dosa, ngă maksiat. Fi sabt, fi hadzal yaum allazi umira bi ta'zimihi. Gai anei yơh kông pô pđao phŏng ñu, gang pđao phŏng ñu pă pŏng gai săp tâo anăn anăn. Ngă kơ jui gai anăn anăn. Čang tơ patan surah A'raf. Anei gơ̆ng ñu nao tah lŏ. Surah A'raf pô mjai lăm ĕt. Anei pô phao khan nasib anăn. Tŏ surah A'raf pô mjai lăm ĕt. Lăm ĕt surah A'raf. Khashi'in, khashi'in azillah ƀuh kơ. Saghirin, bi lap, kông lĕ bi lap anei. Azillah anei, hina. Saghirin anei, bi lap, thep thŏk anăn anăn. Saghirin anei, sit sot, čăm lĕ sit sot anăn anăn. Bi lap anei, sit sot anăn. Jing ka yơh, ka bi lap kơ anăn, ôkê, ka čhit, ôkê anăn. Nakalan, ƀuh kơ, uqubah. Ti lăng lĕ kơ anei, kâo lĕ kơ anei. Kơ anăn. Črăn kơ. Črăn kăm. Lima baina yadaiha, ƀuh kơ. Lima baina yadaiha minaz dzunub, mơ̆ng dosa, dosa kông ñu ngă anăn. Dosa, dosa kông phŏng ñu ngă, pô jing phŏng ñu jing ka anăn, pô kơ gang tŏ zaman anăn iĕ ƀuh, ôtŏ mơ̆ ngă či ha Samirin. Nah, huzuban anei kơ mawdi' sukhriyah, Lagi maudi lebih sukhriyah anai leh loh. Wastihfaf anai yŭ yul. Nabi Musa đang si mơ̆ ñu lĕ phông hơmơ kama leh loh yŭ yul phông kâo. Đa su lĕ hai tong jăt in tai lĕ đa si mơ̆. Mơ̆ kơ. Faridun mơ̆ jơlan lĕ Musinnah al-Harimah. Maknanya taha jul. Taha đai anai nă. Faridun al-Musinnah al-Harimah. Bikrun mơ̆ kơ, bikrun anai as-saghirah al-fatiyah. Sit, kông ti ilem da, mom da mơ̆ kơ. Hô taha ôh, sit. Awanun kơ, awanun mutawassitah mơ̆ kơ. Thơkơh bainal bikri, thơkơh ti antara sit dan ti antara taha, maknanya thơkơh anai. Mă čăm tong, ia đi čăm tong, yang ia kơ anai mă čăm tong. Hô taha ôh, hô sit đai ôh. Faqi'un launuha anai shadidah as-sufrah mơ̆ kơ. Sa ƀôk kơñĭ, kơñĭ biă biai mơ̆ng anai. Yang kơ ƀai lăng anai, hă sa. Ôkê. Tơlah ƀai ayat nă, sui lu ayat 62, jơlan mơ̆ nă. Lăng mơ̆ nă ñu gŏ biă. Ayat 62 makna ñu, sơbiă biă gang gang kông hô iman anai. Anai sơbiă biă gang kông hô iman. Iman anai phông lĕ ayat anai, ñu lăng mă kơđah păng sĭt, kông tơi mă păng sĭt. Dan sơbiă biă anai, sơbiă biă gang gang kông hô iman mơ̆ng umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam anai. Dan gang gang kông iman ti tơlâo. Iman ti tơlâo ti bĕ sah Muhammad. Makna gang gang iman tơlâo Nabi huma yơh anai. Nă, kăn iman hơdai Nabi huma ôh nă. Tơi ha sa krăm ñu iman hăng mơ̆ng umat Nabi yơh anai. Bloh nă dan gang gang kông phông Yahudi tơ mơ̆ ñu iman. Ñu iman hăng pô. Tapi iman hăng pô anai tơlâo Nabi tơi tăn mai. Nă nă, yua lĕ nă, hô kăn iman am nă. Ƀôh lĕ dan gang gang kông ñu iman. Dan gang gang kông iman ti tơlâo ti bĕ sah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bĕ sah anai, pô pô Nabi jing Rasul nă. Ia bĕ sah yơh nă. Ti tŏ Nabi 40 thŭn nă pô ia lĕ bĕ sah nă, pô pô Nabi jing hơgang Rasul ia. Jing Nabi jing hơgang Rasul. Ôkê. Mơ̆ng phông Yahudi ƀôh gang gang ñu iman hăng pô, hơdai mơ̆ng tơlâo mơ̆ng Nabi, mơ̆ng hai mơ̆ng phông Yahudi, dan Nasara, dan phông Sabiin, Sabiin gang kông hô ugma ôh nă. Yơh nă, gang hlơi yơh ñu iman hăng Allah, dan iman hăng hơgai akhirat. Tơbloh ñu ngă amal soleh. Ngă amal soleh, ngă amal sem, tăn tŭ hŭ untuk phông ñu năn, gang kông iman năn. Iman hai kăn iman tơbiă ôh nă. Iman mơ̆ng umat Nabi dan gang gang Yahudi, Nasara, dan Sabiin kông ñu iman tơlâo mơ̆ng Nabi mai. Ôkê. Tapi tơlâo mai, makna ugma Nabi ka mai ôh anai, ugma năn yơh, ugma pô nă ugma năn yơh. Habil Nabi ugma Islam mai jing anai năn kăng nasakh klă yơh, cancel klă yơh, ôkê. Tơbloh nă, tơbloh tăn lĕ. Pahla ti sisi pô phông ñu, dan ti hŭ ô yau huĭ kơđa nao ti ngŏ phông ñu, ti hơgai kiamat teh, dan phông ñu ti hŭ yau tuh tai ôh ti dunia anai. Lăng anăn ka mơ̆ng yau sebab makna anai, yơh lĕ či lăng anăn ôh, yơh lĕ či lăng pă, yơh lĕ gang gang yơh iman. Dan gang gang kông phông Yahudi Nasara, bloh ñu iman pô gai, bloh ñu iman gai akhirat gai, bloh phông ñu hŭ pahla hŭ surga gai nă nă. Ƀôh makna ñu čŏng gao gai. Kăn ôh. Ha, jơmlon hlâo. Gang iman jơmlon tơlâo ti Nabi Muhammad tal mai. Ha, kông Yahudi, ƀơi năn nă, ugma ñu pô tŭ tŭ kưn yơh. Tơpăng tơ̆n mơ̆n nă. Hai ƀing Nabi Muhammad mai, hai iman Nabi Muhammad ka mơ̆ng jing gang Islam. Nă jing ƀai tafsir yơh. Ƀôh tơkhan mă kơ anai hai ƀing ugma, ia lĕ ugma ahli kitab năn. Tơlâo Nabi mai năn ugma ñu năn ugma Allah tŭ kưn ñu năn. Ôkê, hai ƀing Nabi mai, kơ yua Nabi ñu păn tui Nabi Musa, Nabi Isa, nă, yau ôh yơh ƀơ. Hai ƀing Nabi mai anai, ugma Nabi ñu cancel tŏng pih mơ̆ng yơh, yua nasakh năn. Tŏng pih ugma tơlâo mơ̆ng năn. Ôkê. Ha. Năn nă jing gang kông iman lebih anai anai, mơ̆ng Yahudi dan Nasara dan Sabiin ñu iman tơlâo Nabi tal mai. Hai ƀing Nabi tal mai ñu yau iman Nabi yơh. Bloh ñu mă ñu iman Nabi mai mơ̆ng anai ƀôh anai yơh. Yơh, phông umat Nabi Musa kơ hô gai. Yơh, kơ. Dan nă jing ayat năn kơ ñu đah păng aset. Ayat 63 makna ñu dan hơdai wĕ wơhơi Bani Israel. Ti tŭ kông kâo Allah hô ngă janji hŏng phông hư. Ngă janji bơ bgai iman hŏng Allah dan Rasul ñu. Dan kâo hô pŏk, pŏk gĕ anei, pŏk čơ̆ Saina anei, čĕ mơ̆ng ngŏ phung hư. Tơbloh kâo Allah mjai lai, čĕ ngŏ kâo Allah mjai lai anei. Păn hŏng khăng wĕ phung hư hŏng kitab Taurat anăn. Kŏng kâo Allah hô bgai ñu kơ phung hư anăn, dan hơdai ngă wĕ, dan hơdai ngă tui wĕ phung hư, hơgĕ kŏng dŏ dơlăm kitab Taurat anăn. Untuk phung hư hô tŏk wa. Mana ayat 64, hơdai mơ̆ng anăn anei. Phung hư, Bani Israel anăn, plơ̆ kâo kơmlah hơbăng tơkai. Hơdai mơ̆ng ngă janji bloh anăn. Phung ñu plơ̆ kâo ñu kơmlah ñu pom tui Allah, pom tui bơnji Allah. Maka yah lĕ Allah ti hô loh li mơauh dan gơnam phung hư ôh, tăn tô jưng yơh phung hư mơ̆ng gang gang kŏng khat. Khasirin, khasirin. Anei kŏng jơlĕ wa lăkăt anei, jơlĕ dan hơpah wĕ pô sơmpah anei mjeng phung ñu anei. Sơmpah lĕ phung hư thâo. Ŏng kơ ŏng kơt ñu anei, ñu ba kitab Taurat ñu thâo yơh bơ. Pô lĕ phung hư thâo. Pô anei, pô lĕ kơ hăp, dan hơpah wĕ, sơbiă biă phung hư Yahudi anei. Hô thâo čơƀaih leh lai, tăm nơ̆ng gơ̆ng gao anăn, gang gang kŏng tơlâo mơ̆ng phung hư tê. Kŏng phung ñu hô ngă tu sa truh kơnat. Truh kơnat gĕ, ñu nao čăp kan anei, čăp kan anei. Phung ñu nao čăp kan anei, nao čăp kan ti gañ čao anei. Yang mơsăp anăn. Pô pơ̆i čăp kan gĕ anăn, ôh, ñu čĕ lăm bloh gĕ anăn. Bơ, čăp kan. Sebab yua anăn, sebab phung ñu ngă tu sa čăp kan, ngă tu sa truh kơnat kơ anei yơh. Kâo Allah hô lai nao pă phung ñu lai, jưng kra wĕ phung hư. Bloh anăn, maka phung ñu kâo hô jưng kra hŏng bi lap, kra sĭt anăn, kra bi lap kơ. Allah nao bi lap, Allah khăn gĕ sa sa, Allah lĕ kun fayakun yơh. Allah lĕ jưng jưng yơh. Bơ gĕ? Hă? Năn čăp pă. Pă lĕ ƀĕt čang mơ̆ng surah Araf, surah Araf. Surah Araf jăm jên lĕ ƀĕt aset anei. Ayat 66. Maka kâo Allah hô pơjưng plai kŏng ngă tu sa anăn. Plai kŏng ngă tu sa mơ̆ng anei nao hăp plai anăn nao. Jưng ha sa bŭ hơdai, bai gang gang kŏng dŏ ti zaman anăn. Gang kŏng dŏ ti zaman anăn nao. Dan gang gang kŏng dŏ ti zaman hơdai anei. Bai hơdai lĕ hơbĭ ngă tu sa pô plĕ blai anăn yơh. Ôkê. Dan pă hơdai nao pă gang gang kŏng tŏk wa. Makna ayat 67. Dan hơdai wĕ, wơhơi Bani Israel. Ti tŭ Musa alaihissalam lai, nao pă phung ñu, sơbiă biă Allah pơdai phung hư sĭ hơdai lơmo bơnai. Phung ñu lai, phung Bani Israel anăn. Yua hơgĕ jưng hư Musa alaihissalam, mơ̆ phung kâo mai mjai, mơ̆ mai ngă leh loh, anei, mai ngă leh loh. Musa alaihissalam lai, kâo lăk kâo hŏng Allah bgai kwưh kâo mơ̆ng gang gang kŏng pơtŏ mjai leh loh anăn. Pơ phung ñu lai anei, phung ñu phung Bani Israel lai, nao pă Nabi Musa alaihissalam, lăk kâo tu a wĕ hư, nao pă pô hư bgai ñu pơčơƀaih sifat lơmo bơnai anăn, mai pă phung kâo. Yua hơbơ gai ñu, mơ̆ yua hơbơ. Mô ñu hơdôm. Ôkê. Sô bi anăn mô ñu hơdôm anăn. Ma hi kŏng jơlam kơ anei anăn. Mô ñu hơdôm. Musa alaihissalam jawab khan lai. Sơbiă biă Allah khan lai sifat lơmo bơnai anăn ti hô taha ôh, dan ti hô nư̆ neh ôh. Ñu anăn, lơmo anăn thư̆ kơh ti antara anăn. Nao, thư̆ kơh hô taha ôh, hô neh đe ôh. Maka ngă wĕ phung hư hơgĕ kŏng gang, gang anei hơgĕ Allah pơdai phung hư anăn. Ñu su gơ̆ anei. Su kơ ayat makna 69. Phung ñu Bani Israel lai nao pă Musa alaihissalam. Lăk kâo tu a wĕ hư nao pă pô hư bgai ñu pơčơƀaih sơbô lơmo bơnai anăn mai pă phung kâo. Musa alaihissalam jawab lai, sơbiă biă Allah khan lai, sơbiă biă ñu anăn lơmo bơnai sơbô kơñĭ khăng. Kŏng jơlan khan anei anăn. Kŏng ñu ngă bgai mơkơ tơmơ pă gang gang kŏng iĕ ñu. Mơ̆ sơbô siam anăn, hai hŏt tơkơ tơmơ gơ̆ bơ gĕ. Jưng tŭm anăn pă la ti tơ. Sô ñu biă gơ̆, thâo păng păk păk kơ anăn. Thâo păng păk păk kơ anăn. Kisah anei čang či pă, insya Allah pă čăp anei lŏ, tơ pă kisah Quran. Kisah sa, sa, sa. Kisah kơ gơ̆ng sem lŏ. Ahsanal qasas, gơ̆ng sem, gơ̆ng kisah kơ gơ̆ng biă anăn kisah pô anei. Anai insya Allah hơdip bai, hơdip pă bơnah yơh anai. Gong kơ phao bai mơnô tăn 76 yơh kơ anai, či čăp, či hua juh yơh kơ anai. Tơ juh yơh kơ anai. Insya Allah. Ôkê. Mana qalu, phung ñu laĭ kơ anai. Qalu phung hai, phung Bani Israel laĭ kơ anai. Ud'u, laĭ kâo dua wơ̆t hơ Musa. Lana mơi pă phung kâo, rabbak, lŭk mơi pă phung kâo, nă pă pô hơ bai phung kâo ha. Yubayyin, ñu pơčơbai, lana, kông kông mơ̆n tơ lam kơ anai yơh, mơi pă phung kâo, ma hi. Pi anai Yêsu gĭ anai, kơ anai Yêsu, ma sinnuha, mô dôm. Lĕ pi anai Yêsu gĭ anai, ma hi, lĕ mô anai, mô kơ đaŏ pŭ, ataupun mô tŏ soh anai. Pi ma hi pi anai anai. Amilah, au ghairu amilah. Anai maksud anŭn nă. Ma hi pi anai amilah, tui bahasa Arab, amilah, au ghairu amilah. Mô anai tŏ soh. Mô anai đaŏ pŭ ataupun đaŏ pŭ ôh anai. Mô anai lĕ wa pô ataupun lĕ wa pô ôh anai. Kơ sô anai pi anai sô pŭ ngă mô măng. Kơ anai sô mô mô mơ̆n nă. Anai sô pŭ ngă mô. Hai nă sô nă plei mô sô lĕ mô ngă pŭ gĭ. Biă gĭ. Anai sô pŭ ngă mô yơh. Anai sô jing anai sô. Anai sô lĕ ma hi. Hơget mô anŭn. Ñu ngă pŭ kơ ngă pŭ ôh anai. Inna sơbiă biă al-baqar. Mơkă anai nă baqarah nă, mufrad nă hăk tơkai nă. Baqar lĕ mô, lĕ mô anai, pi anai lăng lĕ, lĕ mô, sơbiă biă lĕ mô, lĕ mô anai, tashabaha mlŭk mlao. Tashabaha anai mlŭk mlao. Čơlŏm kâo, čơlŏm kăn nă. Čeh kâo, čeh kăn nă. Đa sĭ mô, mô dunia thâo kơ mô lĕ, anŭn ñu čeh kâo, čeh kăn anai mô yơh bơ. Ñu tơ sô kơ tơkai kơ anai hai nă sô anŭn ôh. Tơ lĕ sô kơ tơkai tơ kăn. Innal baqara, innal baqara tashabaha, mlŭk mlao. Alaina, tơngŏ phung kâo. Alaika nă, tơngŏ hơ ƀôh kơ. Alaina nă, tơngŏ phung kâo. Wa inna, dan sơbiă biă phung kâo anai. Ta hŭ alih anai, či laĭ kâo phung kâo yơh anai. Wa inna, dan sơbiă biă phung kâo anai. Insya Allahu la muhtadin. Ñu laĭ ñu kơmlah, tapi ñu thâo laĭ insya Allah anai, ƀôh kơ tơlơi. Kơ mô kơñĭ anai, bơ hô sơbô kơñĭ anai. Ulama đa đa sang ñu laĭ insya Allah anai, pô ƀơi phung ñu hô tam sơbô kơñĭ anai. Yơh laĭ ñu laĭ jơnai, ôkê anai hô ôh ƀăng yơh anai. Tơ hô ôh ƀăng yơh anai. Ƀôh faidah insya Allah kơ. Anŭn ngă kơ sa sa tơ kơ insya Allah. Ôkê. Anŭn ulama laĭ yơh laĭ hô pi anai ôh anai anai, hô pi insya Allah ôh anai. Hô ôh mô sơbô kơñĭ anai. Ôkê. Insya Allah la muhtadun. Ƀôh kơ phung kâo akan hitam mô anŭn nă. Tơ mơ̆n tơbiă insya Allah hai ƀôh kơ. Insya Allah. Qala, Nabi Musa laĭ. Innahu, sơbiă biă pô anŭn, yaqulu pô laĭ, ñu laĭ nă pô laĭ. Innaha sơbiă biă ñu, sơbiă biă lĕ mô anŭn, baqaratun mô. La tim ta au zalul, hŭ đaŏ pŭ ôh anai. Sô pŭ ngă mô anai. Pô laĭ, mô anai la zalul, mô anai hŭ ngă pŭ ôh. Hŭ wang mơ wang kơ, wang kơ. La zalul, mô anai hŭ đaŏ pŭ, tusirul ard, hŭ đaŏ pŭ, la wa mơ, la wa lau ôh. Tusirul ard anai la wa lau. Nă, mô kông ti hŭ đaŏ, la wa lau ôh. La wa lau, kông ti iu la wa mơ anŭn, wa pơ anŭn, wa pô, anai wa lau anai. Wala, dan tim ta, ôkê, mô anai tasqil harth tui dêh ia. Tui dêh ia nă tŏh lăm phŭn kyâo, tŏh lăm jam tam kơ anŭn nă. Wala tasqi anai. Wala tasqil harth anai tui dêh ia. Nă, tui dêh ia, mơ̆ nă mô anai hŭ wa pô ôh, hŭ wa mơ ôh. Plŏh nă mô anai hŭ tui dêh ia ôh kơ. Anai khĭn thâo pŭ ngă mô anŭn nă. Musallamatun, plŏh mô anai selamat mơ̆ng yơh. La shiya fiha, hŭm ta blâo kĭ čơlŏm mơi mlŭk kơ blâo sơbô, ƀô kơñĭ mơkă anai nô. Mlŭk sơbô ču ha gă, ta lĕ tu nô yơh mô anŭn ƀôh kơ. Musallamatun mô anai hŭ ĕp kĭ ôh soh, selamat mơ̆ng pi hŭ ƀeh, hŭ ƀeh, hŭ jing kơtăl jing kĭ ôh soh mơ̆ng yơh anai. Ôkê. Musallamah, iu selamat, selamat nă. Selamat mơ̆ng ĕp, mơ̆ng pŭ kơyah, tŏng pih. La shiya, la shiya. La shiya anai, la launa. Anai la launa. Shiya anai launa, sơbô. Ti hŭ sơbô ôh fiha, kơ gai mơ̆ng sơbô, sơbô kơñĭ anŭn. Mơ̆ nă sơbô kơñĭ khăng mơ̆ng yơh, hŭ sơbô kĭ mơi laĭ. Nă dŏ dŏ mleh hô, yơh lĕ ƀôh tơl ha gă mơi laĭ, jing ôh yơh nă. La shiyata fiha, fiha, ha nă mơ̆ng laĭ anai. Baqarah anai yơh. Qalu phung ñu laĭ anai, phung Bani Israel, al-ana, al-ana, hơni, anai. Al-ana, yă anai nă, hơni nă, čăm lĕ hơni nă. Hơni nă, biên hơni. An ana. Gani ya. Gani ya. Gani. Ji'ta. Ô, hơ ba pu yap ma ya Musa ni. Yap ya ni hơ khan mo ni mô tôm, hơ khan ya mo ni ta, ba mo ni đau pu kơ đau pu. Ô, lĕ hơ mia bia ya ni, hơ khan čĕp bai, kơ thâo kơn phung mo ya ni. Thâo kơn mo hơ khan ya ni. Mkăn ni hơ đa si mo ni pơ kơ thâo khan. Pơ kơ thâo ta tuh mo lai. Mo ni sbo kê, mo taha, tăm mo ni nê, mo ni đau pu, đau pu, ô, pơ kơ thâo. Mkăn ni hơ khan čĕp bai ya ni, ƀuh kê. An ana ji'ta bil haq. Mkăn ni, hani ni hơ khan čĕp bai ya kơ ni. Insya Allah na tuh ya ni, tuh mo sbo, mo kñi ya ni. Tuh ƀuh na fa zabahuha, ñu si mo kê, mo sbo kñi năn. Ha, ni ƀă Baqarah ni ya. Maka phung ñu, phung kông plai kông lĕ tong kăm mjăt ntai kơ nin, kơ si mo năn nao. Wa ma kadu yaf'alun, phung ñu mjĭ mơ̆ng ngă jing ô. Mjĭ tuh mo ni hâo ô, maksud ñu nă. Wa ma yakadu ni mjĭ hâo ô. Mjĭ ngă jing ô. Năn nă tơgam kơ đe sa ulama lĕ ñu laĭ insya Allah lĕ ya jing ñu hâo ni ni. Ƀuh dŏ jung ayat nă pô lĕ wa ma kadu yaf'alun, mjĭ ngă hâo ô. Kông ngă phâo, kông pop, đa si mo sbo kê, sbo kñi năn nă. Mjĭ ngă hâo, wa ma ni. Wa ma kadu, wa ma tan tim ta ô. Atâo mơ̆n jơlang tŏng dua ni, wa ma kadu ni mjĭ tê phung ñu ngă jing ô. Mjĭ tê ngă jing ô ni ngă jing ya năn. Tê nê. Ƀuh či ia lĕ plong mjĭ lĕ năn. Găm ya năn. Ha, mjĭ găm lĕ. Ôkê. Plong mjĭ ngă jing ô ni, ngă jing. Ha, mjĭ ngă jing ô, ngă jing. Yaf'alun ni jing, ngă, yaf'alun ni phung ñu ngă. Wa ma kadu ni, tan tim ta, mjĭ, phung ñu mjĭ ngă jing ô năn nă. Ma ni tan tim ta ô, phung ñu mjĭ ngă jing ô. Wa'id ta nă ta wĕ. Qataltum ni ni, qataltum ni. Phung hơ tŏng tai kăn phung Yahudi, phung Bani Israel tŏ zaman Nabi ô nă, ŏng kŏ ŏng kơt hơ tê. Ta nă ta wĕ, ŏng kŏ ŏng kơt hơ. Qataltum nafsan. Phung hơ tŏng tai gup asa. Ƀuh kê? Nafsan gup. Ƀuh ni kullu nafsin za'iqatul maut, gup. Faddara'tum fiha. Faddara'tum ni. Takhasamtum ni ni. Ni, takhasamtum. Plŏ phung hưm sao kâo, kơmlah kâo. Nă, phung hưm sao kâo, kơmlah kâo, hai tŏng yat năn nă. Ôkê. Faddara'tum, ikhtalaftum. Khilaf kâo, khilaf găn, mlah kâo, kơmlah găn, msao kâo, msao găn. Fiha, fiha nă mơ̆ng lai ni. Hă? Ăn wi tuh ha nă mơ̆ng lai. Hă? Qataltum nafsan faddara'tum fiha. Ni nafsan ni, ni nafsan ni ni. Phung tŏ khilaf kâo gưng ni ni, gưng gup mtai ni, mjăt mtai ni ni. Fiha năn nă, čĕ năn nă. Năn tuh ƀuh. Maka năn nă či lĕ phung khilaf lăm ñu pô thâo păng wĕ kê. Ƀiă lĕ phung khilaf kâo, khilaf găn pă mjăt mtai ni ni, pă nafsan ni ni. Phung tŏng mjăt mtai, atâo pă tŏng gup mtai, plŏ phung khilaf, pă gup phung tŏng mtai năn. Wallahu, dan Allah mĭn, walhal Allah mĭn. Mukhrijun, hă kê mukhrijun ni, pă biă. Muzhirun, pi ni lang lĕ muzhirun. Allah pă zahir, mơ̆ng thâo păng. Pă tơdang, pă zahir. Ma kuntum taktumun, hă kê kông phung hơ tŏ kâo năn. Phung pă tơdang, Allah pă zahir. Hă kê, hă kê năn nă. Wallah, dan Allah, kông mukhrij, muzhir, ma hă kê, kê, kuntum dai phung hơ taktumun, phung hơ pơtao. Phung hơ pơtao. Faqulnadribuhu bi ba'diha ni. Faqulna, maka kâo hô laĭ. Allah laĭ nă, maka kâo hô laĭ. Idribuhu. Tŏng wĕ phung ñu, hu nă, hai, hu nă hai ni. Hu nă nă mơ̆ng mjăt năn nă. Maktul năn nă, gang kông yang mtang mtai năn nă. Tơpă ha ƀăng ha ni nă mơ̆ng mjăt gai ni, tơpă ha ni nă mơ̆ng nafsun ni ƀuh kê. Tơpă hu ni nă mơ̆ng maktul, gang kông yang mtang mtai năn. Faqulnadribuhu bi ba'diha. Ha nă mơ̆ng lai kơ ha. Baqarah ƀuh kê. Allah laĭ, mơ̆ mjăt nă tŏng, tŏng mơ̆ năn nă. Ƀuh kê. Idribuhu. Tŏng wĕ phung hơ. Mjăt năn, nă pă mơ̆ năn, mơ̆ mjăt nă tŏng mơ̆ năn nă. Hai mơ̆ mơ̆ nă tŏng mjăt kơ ni ya, tơlang năn kơ ni. Tơ tŏng lĕ mơ̆ mơ̆ năn ni, tơ mjăt mtai tơ đih yơh ni. Mơ̆ mơ̆ năn nă koh ngŏ mjăt năn nă. Nă tŏng mjăt nă sĭt nă mjăt ni tiŭ mai ƀuh yơh. Mơ̆ kê faqulnadribuhu bi ba'diha. Tŏng wĕ pă mjăt nă mơnư mơ̆ng mơ̆ nă mă nă tŏng mơ̆ lai kơ đeh. Mơ̆ hơdrai nă tŏng mơ̆ lai kơ đeh. Ha. Mơ̆ lĕ mơ̆ kơ đeh nă koh mjăt năn nă. Nă tŏng mjăt nă sĭt nă, plŏ mjăt ni tiŭ kŏ mjăt. Pô ngă pui čơmai lĕ pô ngă. Pô kuasa ngă pui mnuih tiŭ pui kơ phung ñu ƀuh tui anăn ñu ngă či ôkê. Ôkê. Phung ñu ñu nĕ toh Nabi Musa ƀăn. Phung ñu nĕ toh Nabi Musa nĕ yơh. Ñu nĕ toh Nabi Musa, đa Nabi Musa đô ñăm pơ ƀai thâo gơ̆ng nĕ mai lĕ hai gơ̆ng ƀăn. Ha. Djai khan kơ anei yơh. Ôkê. Ñu tơ khan kơ anei ñu tăm tai, tăm jăt tai, pơ ñu tăm tai jăt, pơ ñu čĕ lăm plai, pơ thâo kơ tơ hai tăm tai, pơ ñu nao su Nabi Musa, pơ Nabi Musa lăk kâo tơ am, kơ anei nao pă pô đa si mâo, pơ ñu lač, hmâo kơ phung kơ năm jai en ôi ƀơ̆ng. Ôkê. Bi bă ti ha. Tăm mơ̆ng jăt nao tăm, nư mơ̆ng mâo nao tăm mâo lai kơ đôh. Jăt ñu tiŭ mai bơ. Ƀuh lĕ pô lĕ kadzalika yuhyillahul mauta. Yua anăn ñu pô ñu ngă. Pô ñu ngă tiŭ găm tai ñu jing tiŭ bơ. Hŏ kuasa pô ngă čơmai mơ̆ng ñu pô phung ñu ƀuh kơ. Kadzalika yua anăn yơh. Kông kadzalik yua anăn yơh ƀuh kơ. Yuhyi Allah pha tiŭ bơ. Yuhyi Allah ngă pha tiŭ bơ. Ngă pha tiŭ bơ. Al mauta, gang gang kông tai bloh, ƀuh kơ. Jăt jăt kông tai bloh. Mautun nĕ jơmŏ, mufrad, al mauta nĕ jơmŏ. Gang gang kông jăt jăt kông tai bloh năn. Wa yurikum, tan pô ñu brei phung hư ƀuh. Ƀuh, wa yurikum, wa yuri năn. Ngă brei ƀuh. Tan Allah ñu ngă brei phung hư ƀuh. Ayatihi. Ayatihi kơ tanda kuasa, kuasa pô yơh anei. Hŏ kăn ayat Quran nô nă. Ñu mta ayatihi nĕ, či lăng lĕ ayat Quran, mta ayatihi nĕ. Lăng lĕ kơ, lăng lĕ mukjizat pô, tanda kuasa pô. Hai pô ngă jăt mta lŏ tiŭ bơ năn. Ôkê, kadza wa yurikum ayatihi nĕ hŏ kăn ayat Quran nô nă. Lăng lĕ kơ bi anei nĕ mukjizat, mukjizat pô, kuasa, kuasa pô, kudrah pô. La'allakum, untuk brei phung hư năn ta'qilun. Mơ̆ klô kŏ snơ̆ng khê hai ƀuh kơ. Ngă čơmai tui anăn ñu či ôkê. Gơ̆ ngă ñu ƀuh jing tui anăn yơh nă. Pô ngă brei tui anăn yơh, summa hơtai mơ̆ng anăn. Qasat qulubukum. Tai phung hư ñu jing khăng gă mơ̆ng yơh anei. Ƀuh gơ̆ ngă anei jing biă mơ̆ng yơh nă. Đa mơ̆ jăt nao tăm mâo nă, plŏm jăt tiŭ mai plŏm khan gơ̆ brei phung ñu păng yơh nă kơ či ôkê. Bahkan tai nă kăn khăng nă kơ. Kăn či ôh nă kơ. Ôkê, summa hơtai mơ̆ng anăn, qasat, qasat đe khăng. Khăng iêu đe gă kơ, khăng gă. Khăng gă năn. Qulubukum tai tai phung hư. Qulubukum nă tai tai phung hư. Qulub nă tai tai, jơmŏ. Nă. Mufrad ñu qalbun. Tai tai phung hư. Min ba'di dzalik, hơtai mơ̆ng kơ, hơtai mơ̆ng ƀuh mukjizat kông pô brei ƀuh năn. Ƀuh kuasa kông pô ngă mnuih mta lŏ tiŭ bơ năn. Fahiya, hơkê anei, maka fahiya nă mơ̆ng lai anei. Ha. Ăn wi anei tua tua miêt nô nă. Fahiya nă mơ̆ng lai. Ha? Fahiya nă qulub anei mơ̆ng tai anei. Fahiya nă mơ̆ng tai tai anei yơh anei. Ôkê. Maka tai tai năn kal hijarah. Khăng yâo kơ boh tâo anei. Kal anei, ka anei. Yâo ka. Hijarah anei, al hijarah anei, boh tâo. Nă, fahiya kơ năn tai tai kơ năn, ñu ƀuh ƀu Allah pha tiŭ ngă mnuih mta tiŭ bloh. Hŏ kăn ngă lĕ măn tai tơ tơ ngă ƀơ̆ng măn tai ƀuh kơ, tapi tai phung ñu kăn khăng gă nô kơ. Khăng gă pô păm yâo kal hijarah. Khăng yâo boh tâo, yua kơ jing ulama lĕ pô lĕ khăng yâo boh tâo, pô lĕ khăng yâo psai ôh. Kơ lĕ psai nô kăn khăng yâo boh tâo, psai nô čĕ pui nô lai yơh, boh tâo čĕ pui lai ôh. Ôh lĕ nô pô păm yâo boh tâo ôkê. Quran pô năn. Ôkê. Năn pô lĕ hŏ khăng yâo psai ôh. Tơ tơ lai ƀuh ča tai yơh ba, năn khăng yâo psai. Tapi čŏng yơh năn, khăng yâo boh tâo mơ̆ng yơh. Ôkê. Fahiya kal hijarah, maka tai năn khăng yâo boh tâo. Yâo boh tâo năn ăm hŭ lai ôh, psai mơ̆n ăm lai năn nă. Au asyaddu qaswah. Au anei ulama, nơ̆ng ulama lĕ bal, bahkan nă čăm yua kơ bahkan anei wei. Čăm yua bahkan yua kơ yua wei. Nă. Mơ̆ tơm Melayu anei yơh. Bahkan anei yua kơ. Dan, nơ̆ng kâo lĕ au anei brei mơ̆ng vào kâo wei. Nơ̆ng kâo lĕ au anei, mơ̆ng ulama lĕ au bi anei brei mơ̆ng bal. Či lăng lĕ bahkan. Au bi anei lăng atâo ôh. Nơ̆ng ulama lĕ brei mơ̆ng vào. Khilaf ulama lŏm, nơ̆ng ulama lĕ au bi anei brei mơ̆ng yâo asal lĕ atâo. Nă, jing lăng kông mơ̆ng lĕ keh bi anei anei bal yơh. Bahkan tai phung ñu nă khăng yâo boh tâo, bahkan khăng jing boh tâo gơ̆ năn nă. Bahkan ñu pă ti set, khăng kơ anei năn, lebih khăng nă gơ̆ năn. Lĕ bahkan nă thâo păng yơh, sĭt gơ̆ thâo păng yơh. Melayu mơ̆ lĕ bahkan tapi čăm čăm. Tăm tăm lĕ lang ya anăn yơh, lang lĕ bahkan ya anăn yơh. Biă tu biă kơ. Lang ya anăn yơh, bahkan. Bal, bal yơh lah bahkan. Nưng ulama lĕ au bi ni ƀơi makna au, asal makna atau, ataupun ƀơi makna wao. Yơh lĕ wao jơlang lĕ ni. Pa tai phung ñu anăn khăng ñu boh ptâo dan, khăng jing boh ptâo nao kơ. Yơh lĕ wang lang makna wao anăn, ya anăn. Dan khăng jing boh ptâo nao kơ. Thâo păng kơ? Thâo păng yơh gao ñu ƀơi kơ. Yơh lĕ lang wao. Tai phung ñu anăn khăng yơh boh ptâo, dan khăng jing boh ptâo nao kơ. Ataupun yơh lĕ makna au, tai phung ñu anăn khăng yơh boh ptâo, atau khăng jing boh ptâo. Yang au kơ jing kơ biă kơ, lang atau kơ hŏ kơ. Atau jing ulama lĕ lang hŏ klâo ni ni. Lang tu au kơ hŏ, lang bal kơ hŏ, lang wao kơ hŏ, bi ni au ni. Fahiya kal hijarah au asyaddu qaswah, bahkan atau khăng jing boh ptâo nao kơ. Kăn khăng Allah lĕ boh ptâo anăn khăng yơh nă. Tai ñu khăng jing boh ptâo nao kơ. Tai anăn khăng lŏ nă, tai anăn kăn tơ yơh mơ̆n boh lĕ tai anăn khăng lŏ nă. Khăng jing boh ptâo. Khăng ngă pô tơ ƀơi boh čơƀai čơƀai ni bum ji ôh kơ ni. Hasil kơ pô boh ptâo ni pô lĕ boh ptâo khăng tu anăn ia, yơh plơ lôh. Plơ tai ñu ni ñu kơ ñu bum măn ôh ni. Yơh nă, hasil kơ pô khăng nă tai ni yơh nă. Au asyaddu qaswah, ataupun khăng jing boh ptâo nao kơ. Asyaddu ni lĕ beh khăng. Asyaddu nă lĕ beh khăng lĕ aqwa. Arab lĕ aqwa. Qaswah ni lĕ beh khăng, quwwah ni lang lĕ quwwah kơ hŏ kơ. Qaswatan au lĕ beh khăng. Plơ pô khăng ni, pô khăng ƀu sem kơ boh ptâo ni. Yơh nă, pô lĕ mnưng boh ptâo mă anăn, čah plơ ĕp biă mơ̆ng ñu jing. Mnưng boh ptâo mă ĕp biă mơ̆ng ñu jing. Mnưng boh ptâo mă juh đe xã hội pô. Tapi tai ñu khăng tu lĕ nă ñu hội pô ni tai Bani Israel. Boh khăng ñu kơ. Pô păm yao boh kơ. Wa in boh pô khăng lĕ, pô khăng gưng boh ptâo ni. Pô lĕ khăng biă boh ptâo ni. Wa inna dan biă biă minal hijarah. Mnưng mơ̆ng boh ptâo mai anăn nă. Lama, lam yơh lam ta'kid yơh ni. Lama yatafajjaru minhul anhar, ta boh ptâo plơ nao. Ia kong pčah, đuĕ kăt boh ptâo anăn, đuĕ biă boh ptâo mă jing gai. Mă ñu măn ñu jing boh ptâo đuĕ, ia kăt đuĕ kăt anăn ñu jing anăn. Pčah, ia yatafajjar ni pčah, ptôh. Ptôh biă mơ̆ng. Minhu ni hu mơ̆ng lei ni, hu nao mơ̆ng lei. Hă? Hijarah, nao mơ̆ng boh ptâo anăn nă. Nao mơ̆ng boh ptâo. Mnưng boh ptâo mai, ta ia krong, anhar ni ia krong ni. Krong, krong, čah mơ̆ng ñu, mơ̆ng ñu ni mơ̆ng hai, mơ̆ng boh ptâo anăn. Wa inna minha dan biă biă minha, minha nao mơ̆ng lei. Hă? Min hijarah ni gai ni. Ta mnưng boh ptâo anăn lama yatashaqqaqu fayakhruju minhul ma. Ta boh ptâo plơ čah ĕp biă mơ̆ng ñu gai. Ôkê. Lama ni, lam ni lam ta'kid, kông yơh jơlang lĕ, ma ni hakiki. Yashaqqaqu ni pčah. Yashaqqaqu ni pčah. Fayakhruju maka, yakhruju minhu mơ̆ng boh ptâo kơ ni ni, al ma. Ôkê. Boh ptâo boh sem, mơ̆ng ta boh ptâo lĕ măn jing tai mnuih boh, kơ lai Allah lah bi ni ni. Wa inna minha, dan biă biă mnưng mơ̆ng boh ptâo anăn nă, lama yahbitu. Hu, yahbitu ni lĕ, juh, juh. Juh atau mă lĕ, lĕ đe sa kơ, min khasyatillah đe sa hội pô. Min bi ni ni jơlang lĕ mơ̆ng ngô nă, đe sa, kơ yua. Kơ yua juh kơ kăn juh mơ̆ng lĕ pô, mơ̆ng hội pô nă, juh kơ yua lĕ hội pô, juh kơ đe sa hội pô. Khasyah nă hội. Nă, min ni jơlang min lang mă nă, kơ yua yơh ni. Khasyah nă hội. Yua kơ khauf, yua kơ khauf kơ ni nă, la khaufun alaihim anăn. Ta mnưng boh ptâo anăn juh đe sa hội tơ pô. Boh kơ boh ptâo tu jing mă anăn lĕ măn jing tai mnuih. Wa mallah, wa ma ni, dan ta ôh ni, ma ni lĕ ma nafi ni. Ma nafiyah. Wa ma dan tim ta ôh, Allah anăn bi ghafilin, mă nă ñu ghafilin kơ, jơlang lĕ lă lei kơ hŏ gai. Wao kơ hŏ. Allah ti hu lă lei ôh, mơ̆ng hakiki hakiki, ataupun Allah ti hu wao ôh, mơ̆ng hakiki hakiki kơ phung hŏ. Amma ni, mơ̆ng hakiki hakiki. Amma, an, an, amma ni, asal ni mơ̆ng an ni, an ni plơ hŏng ma. Plơ ñu boh biă mai amma. Boh ni jing jơlang lĕ mơ̆ng hakiki hakiki. Mơ̆ng hakiki hakiki phung ngă nă pô hu wao ôh, pô hu lă lei ôh, mơ̆ng hakiki hakiki phung ngă, phung ngă nă pô thâo tŏng pih. Kơ lĕ anăn. Plơ nă afatatma'una. A ni lang lĕ bơ ni. Hal, mă nă hal. Adakah, adakah. Tatma'una phung hŏ harap lač, phung hŏ săng khŏm lač. Phung hŏ ni hai bi ni ni. Hă? Phung hư anei hai. Phung hư anei gang Islam anei. Bi anei anăn, adakah phung hư gang Islam, phung hư tŏ sŏng khŏm lai, phung tŏ harap lai, an yu'minu, phung ñu iman, phung ñu anei phung hai. Bani Israel anei. Ta phung Yahudi yua gao mơ̆n. Anăn či thâo tơmir anei săm khăn lŏ anei. Adakah phung hư gang Islam, anei mâo kơ, atatma'un. An yu'minu lĕ phung ñu anăn, phung Bani Israel anăn. Yu'minu lakum. Yu'minu lakum ñu či phung hư. Nah. Yu'minuna bi la iman. Hlăm Quran yu'minuna billah, iman hŏng pô. Hăi bi la yu'minu lakum, laka mana ñu či anăn. Adakah phung hư gang Islam, an yu'minu lakum, phung ñu či nao pă phung hư, phung ñu či nao pă ugama phung hư, atâo phung ñu tui ugama phung hư, phung Bani Israel anăn. Wa qad kana, ôkê. Sedangkan tlâo teh mda yơh, wa qad, wa anăn, waw anei lăng sedangkan waw haliyah anei. Sedangkan kana mda yơh, fariqun hakrăm, fariqun anei jamaah hakrăm. Ataupun taifah hakrăm anăn, fariqun hakrăm. Minhum, minhum mơ̆ng lei. Minhum anăn mơ̆ng lei. Či lăng hbăng kơ, untuk thâo adakah phung hư, afatatma'una, adakah phung hư gang Islam, an yu'minu, phung hư sŏng khŏm lai, phung Bani Israel ñu iman či nao pă ugama phung hư. Wa qad kana fariqun minhum, sedangkan hmda hakrăm mơ̆ng phung ñu anăn phung hai anei. Phung Bani Israel anăn. Yasma'una kalamallah. Phung ñu ñu mĭt boh mnuih Allah anei. Yasma'una, phung ñu mĭt. Kalau hgang yasma'u, lu gao, yasma'una, ƀuh waw nun dŏ jŭng anei. Phung ñu mĭt kalamallah, boh mnuih Allah. Summa hdei mơ̆ng anăn, yuharrifunahu, yughayyirunahu anei. Ñu pre. Ñu pleh pđô, ñu pre, ñu slih, ñu ganti, anăn, mana sa mơ̆n. Hu anăn hơkĭ hu anăn mơ̆ng lei. Hă? Kalamallah anăn hu anăn. Hu anăn nao mơ̆ng kalamallah. Phung ñu mĭt kalamallah, boh mnuih pô plŏn anăn, hdei mơ̆ng ñu slih boh mnuih pô anăn. Leh ti tŏ lei min ba'di hdei mơ̆ng ma aqaluhu. Hdei mơ̆ng phung ñu yŏl yơh anei. Aqaluhu anei fahimuhu. Hă? Aqaluhu anei fahimuhu. Hdei mơ̆ng phung ñu yŏl, phung ñu paham yơh. Hu nao mơ̆ng lei kơ hu ti dua anei. Nao mơ̆ng kalamallah kông yơh anăn. Wa hum ya'lamun, ôkê. Walhal phung ñu anăn, sedangkan phung ñu anăn thâo. Ñu thâo mơ̆ lĕ dosa slih boh mnuih pô anăn, ñu slih kông kơ lei anăn. Wa idza, dan hơbĭ lei anei. Laqu, laqu anei phung hai anei, phung ñu hơbĭ lei phung ñu. Wa idza laqul ladzina amanu anei, phung kơ, phung munafik Yahudi anăn. Nah, laqu bi anei anăn, phung ya, ulama lăng lĕ phung anei ƀuh bi anei. Phung kơ munafiku al-Yahud. Anei. Kŏn kông ya lĕ kŏn munafik Yahudi anăn. Mana wa idza dan hơbĭ lei phung ñu anei. Ta lĕ phung ñu nao tơm. Laqu anei phung ñu, phung ñu bi anei munafik al-Yahud. Ñu tơm gang kông amanu, gang kông iman, gang Islam anăn. Qalu phung ñu lač ƀơ, lač hlâo hlâo anei, amanna. Lač phung kâo iman yơh phung hư anei yơh kâo. Ƀuh yơh ti ƀai ayat tlâo anăn. Wa idza khala ba'duhum ila ba'd. Hơbĭ lei phung ñu khala anei insarafa anei. Phung ñu tlăp nao mơ̆ng kâo eng ñu wơ̆, nao tơm kâo eng wơ̆. Ba'duhum mnơ̆ng phung ñu ila ba'd, nao pă mnơ̆ng, mana phung ñu nao tơm kâo eng wơ̆. Qalu ñu lač. Qalu lač ƀơ, atuhadditsunahum. Anei hơkĭ. Adakah hal. Tuhadditsunahum, phung hư myai. Phung hư anei phung Yahudi anei yơh. Phung munafik Yahudi. Adakah phung hư myai, phung ñu anei myai nao mơ̆ng phung ñu anei. Phung ñu hơbĭ ñu nao tơm gang Islam ñu lĕ phung ñu iman. Iman yơh kơ phung anei, phung Islam yơh. Hơbĭ lĕ ñu nao phung mơ̆ng Yahudi wơ̆. Ta phung hakrăm kơ ñu lač atuhadditsunahum. Adakah hư phung hư anei, phung munafik Yahudi anei hư khan phung Islam anăn. Hum anei nao mơ̆ng hai anei hum anei. Mukminun ñu anei. Yang iman anăn. Adakah hư myai khan phung iman anăn. Bima hŏng hơkĭ fatahallahu alaikum. Hơkĭ fataha anei. Pơh tơbi bi anei lĕ fataha anei hakama. Ƀuh ăp ti lăm Quran anei, wa anta khairul fatihin, hơkĭ wa anta khairul fatihin, anta khairul hakimin anăn. Ôkê. Fataha anei bi mana pơh, tơbi bi mana hukum gai. Wa, ôkê. Hŏng agi kông Allah pă hukum nao ti ngŏ phung hơ. Allah pă hukum nao mă phung hơ ni bơ, pai kơ hŭ azab ni ya ni. Tơng ne? Allah pă hukum pă nao ngŏ phung ya Bani Israel nao ni. Ñu hăp gang munafik Yahudi ni khel lĕ ni hăp ñu nao tơm gang iman. Ñu lĕ phung ñu iman. Hăp ñu nao tơm phung munafik, ñu nao tơm phung Yahudi kơ ñu eng bơ, phung Yahudi yau kĭ hư nao khan gơng tơgai ni. Gơng lĕ pô čĕ azab tơgai nao khan pai gang Islam thâo a. Păng tơng ne gơng kĭ ya tơgai ni. Ñu tui kơ eng năn năn. Păng tơng ne, ñu tui kơ eng ñu năn năn. Ƀôh kĕn atuhaddisunahum, adakah phung hơ, phung munafik Yahudi hŭm ya khan hŏng gang hŭm hŭm ni gang Islam năn. Hŏng hakiki Allah pă hukum nao ti ngŏ phung hơ, hukum nao i bơ, lĕ phung hơ ni hŭ azab ya. Liyuhajjukum bihi. Li ni untuk phung ñu, phung ñu yuhajju ni, phung ñu yuhajju ni kĭ. Ya lĕ mơ̆ hajat, mơ̆ hujjah năn, mơ̆ phoh tang. Ñu mjang gang Islam, plŏng gang Islam, phoh thâo phoh tang lĕ phung ñu ni Allah pă hukum mơ̆ nao ka ni. Tơ ne, plŏng phoh tang ni gang Islam akan nao kơmlah phung ñu nao pô ti gai kiamat ni. Lĕ phung ñu, ñu khan phung kâo tơlơi phung ñu ni pô pơi ñu phung tơmơ̆ nao ka ya. Tơ ne, ñu pă păng pă, păng păng, thâo păng pă pă năn tơ ne. Tơ ne ne. Gang phao păng ni, na păng hơtet, ñu lĕ gang đăp phải lương thâo păng ni. Makna ñu pha păng gai, phung munafik Yahudi năn hăp ñu nao tơm gang Islam, ñu lĕ phung ñu ni iman. Yau gang Islam ni ya. Hăp lĕ phung ñu nao tơm kơ eng bơ. Phung kơ ñu ñu tui phung kông lĕ. Kơ munafik ni yau kĭ nao khan gơng gang Islam lĕ gơng ya, lĕ pô tơgai, pô pă hukum lĕ tơgai mơ̆ nao ka nao khan gang Islam thâo a. Hơ khan ni, gang Islam ñu mơ̆ phoh tang ni ya, ñu nao khan pô gai kiamat ni. Tơ ne? Ñu năn ni năn. Ƀôh kĕ bima fatahallahu alaikum ƀôh kĕ. Liyuhajjukum bihi inda rabbikum ƀôh kĕ. Untuk phung ñu nao kơmlah mơ̆ phoh tang năn ya năn. Mơ̆ hujjah phung hơ khan lĕ phung tơgai ya nao ka ñu phung liyuhajjukum ni. Tơmit yuhajju ni hai phung Islam năn. Nao kơmlah hŏng phung hơ bihi, hŏng hakiki kông hơ khan phung ñu năn. Lĕ phung tơgai ya azab năn năn. Inda rabbikum ƀôh kĕ ti sisi phung hơ. Afala ta'qilun, phung hơ mơ̆ glô kŏ snơ̆ng khe ôh phung năn mjang ya năn năn. Tơ ne? Ha, năn mjang tui kơ eng năn năn. Tui kơ eng. Sĭt kơ jơlang ti čăm thâo păng ni. Tashabaha, bă ti pi hasiah ni. Tashabaha iltabasa, mlŭk mlao. Mlŭk mlao. Tashabaha iltabasa, mlŭk mlao. Mlŭk mlao. La zalulun tusirul ard. Lang ñu lĕ. Makna ghairu muzallalah lil amal fi hirasatil ard. Ƀôh kĕ. Lơmo năn ti gang ti hŭp đai ôh. Lil amal untuk ngă bŭ. Fi hirasah al ard untuk wa pôh, wa lâo. Al hars, al hars ni kĭ az-zar'u. Pôh ataupun bưn, ataupun mơ yau găo mơ̆n. Al harsu năn pôh kơ hâo, pôh kă kơ hâo, bưn kơ hâo, mơ kơ hâo. Atau lĕ pôh lĕ lang pôh năn snăn. Az-zar'u. Musallamah ƀôh kĕ, musallamah kông ti lang lĕ salamat kơ ni, khaliyah minal uyub, ti hŭ ep kĭ ôh soh, ti hŭ lơka, ti hŭ plao kơ lĕ, plao sơbô tê sơbô čŭ mơi lai lăm ôh soh. Ƀôh khaliyah soh mơ̆ng ep. Soh mơ̆ng pŭ kĭ, pŭ kơyah năn năn. La syata fiha, la launa fiha yukhalif launa jildihi, ƀôh kĕ. Hŭm ta plao kơ gai mơi lai lăm hŭm plao pli ñu năn ôh. Mơ̆ năn plao hasa ni ya, hasa ƀôk ñi ni ya. Fadara'tum ni, fakhtalaftum, ƀôh kĕ. Fakhtalaftum. Kullun, gel gen gang năn, yadfa an nafsihi tuhmah al-qatl. Gang ni lĕ hơ tơm tai, gang ti lĕ hơ tơm tai, tơ čor kơ thâo kơ hơ tơm tai ôh năn. Mukhrij, ƀôh kĕ, muzhir, pă tơdang, pă zahir. Bi ba'diha, bi juz'in minal baqarah al-masbuhah, ƀôh kĕ, hasa juzuk mơ̆ng minal baqarah, mơ̆ng lơmo, al-masbuhah, kông sĭ bloh năn, al-masbuhah, sĭ bloh. Ayatihi, ƀôh kĕ lĕ ayat Quran năn ni, mu'jizatihi, ƀôh kĕ, wa hujajihi. Phoh tang pô, dan mukjizat pô, kuasa pô. An ay yu'minu lakum, ƀôh kĕ, ay yu'minu lakum, an yusaddiq al-yahud bi dinikum. Lĕ phung Yahudi ñu či ŭ kơma phung hơ kĭ. Kalamullah, hakiki kalamullah, pô pơnuih pô năn ya, Taurat. Kalam pi năn, pô pơnuih pô pi năn, Taurat năn. Yuharrifunahu, phung ñu pre pô pơnuih pô. Yasrifunahu an ma'nahu, ƀôh kĕ. Slih makna năn jing makna kơ gai ƀôh. Ataupun slih lafaz năn jing lafaz kơ gai ƀôh. Pô lăi kơ gai, ñu lăi kơ gai. Aqaluhu, fahimuhu, ƀôh kĕ, bi uqulihim alal wajhi sahih. Kông fahimuhu, phung ñu thâo, yol gơng pô pơnuih pô năn, Bi uqulihim hŏng akal, akal phung ñu. Alal wajhi sahih, kông hŏng jơlan kông yao. Phung ñu paham yao yơh. Yua kơ ñu nao ke pô nui pô pô. Bima fataha, ƀuh kơ hŏng kơ kông pô pơh, kông jơlan pă hukum ƀuh kơ. Bima bayyanallahu lakum fit Taurat min amri Muhammad. Hŏng kơ kông pô hŏ pă čơƀaih pơ phung hơ. Dŏ tơlam kitab Taurat mơ̆ng gơ̆ ngao Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyuhajjukum, ƀuh kơ, litakuna lahum al-hujjah alaikum fil akhirah. Untuk pơi kơ phung ñu, phung hai, phung Islam anăn, hŏ hujjah, hŏ phoh tang nao ti ngŏ phung hơ ti gai kiamat. Ti gai kiamat. Jing tơ pơi makna plŏn. Makna ayat 70. Ôkê. Phung ñu, anei. Phung ñu, Bani Israel lač nao pă Musa alaihissalam, lakâo dua wĕ hơ, nao pă pô hơ, pơi ñu pă čơƀaih sifat kơ gai gai, mai pă phung kâo. Lăm mâo anăn yâo bâo, lăm mâo anăn gang pơđao bŭ atâo lăm mâo tŏ soh anei. Kơ yua lač biă biă sifat lăm mâo anăn ñu mlŭ mlao ti ngŏ phung kâo. Thâo kơ lač hơdrei lač ôh anăn nah. Dan sbiă biă phung kâo insya Allah. Ƀuh kơ, thâo lač insya Allah kơ anei. Hŏ tơčai pơtô tơm hŏng lăm mâo kông Allah pơđao si anăn. Makna ayat 71, Musa alaihissalam lač, sbiă biă Allah khan lač, sbiă biă ñu anăn lăm mâo bơnai, ti hŏ kĭn untuk pơđao bŭ ôh. Nah. Ti hŏ kĭn untuk lă ua mâo ôh. Dan ti hŏ kĭn ôh gai lăm mâo untuk dui dih ea. Ti hŏ kĭn mâo untuk dui dih ea anăn. Ñu anăn lăm mâo kông salamat mơ̆ng ĕp păn, hŏ ĕp păn, hŏ kơ ôh soh, anăn kơ anăn. Ti hŏ ôh blao ti ngŏ gŭp ñu anăn kơ gai mơ̆ng sbŏ kñi. Hŏ ƀô ñi sĭt mơ̆ng ñu, hŏ kơ gai ƀô kñi ôh. Phung ñu lač nao pă Musa alaihissalam, ti tŏ anei hơ mơya yao biă hŏng sifat lăm mâo anăn yơh. Ôkê, ti tŏ anei kông jơlan lač an an anăn, ti tŏ anei hơ mơya yao yơh. Mơya yao ñu thâo kơ anei bi kơ su yơh, su kơ kơ. Bi su khan čơƀaih bi yơh. Maka phung ñu kơ hŏ si lăm mâo bơnai anăn. Sedangkan phung ñu mjĕ tê ngă jing ôh. Mjĕ tê dua hŏ ôh mâo kơ anei anăn. Đei sa lač insya Allah mơ̆n pô pơi hŏ anăn. Su lu đei. Makna ayat 72, dan hơdai mơ̆ng, dan hơdai wĕ, ƀuh kơ. Ti tŏ phung hơ Bani Israel, hŏ pă mtai gŭp hơgang. Hơgang anăn, ƀuh kơ. Tơbloh phung hơ kơđah gŏ tơlam gơ̆ng anăn. Tơlam gơ̆ng tơm mtai anei hai. Dan Allah kông pă tơbiă hơkĭ kông phung hơ tŏ dŏ anăn. Allah thâo hơkĭ kông phung hơ tŏ dŏ anăn. Makna ayat 73, kâo Allah lač tong wĕ phung hơ pă mơyăt anăn hŏng ha čơđeh mơ̆ng lŏ kông si bloh anăn. Lŏ mâo kông si bloh anăn, mơ̆ng mơyăt tong ngŏ ñu anăn ha čơđeh nao. Sbiă biă Allah ngă pơgai mơyăt anăn hơdĭ wơ̆, untuk mơyăt anăn khan gang kông pă mtai ñu anăn, ôkê. Yua anăn gai Allah pă hơdĭ manusia hơƀăng tơkai, ti hơgai kiamat teh, Allah ngă pă hơdĭ manusia hơƀăng tơkai, dan Allah pơgai kơ phung hơ ƀuh mơnơ̆ng mơ̆ng tanda-tanda kuasa pô, mukjizat-mukjizat pô, untuk pơgai phung hơ mơ̆ glô kŏ snơ̆ng khia. Makna ayat 74, hơdai wĕ, hơdai mơ̆ng ƀuh mukjizat anăn bloh, hơdai mơ̆ng phung ñu Allah brei phung ñu ƀuh mukjizat anăn bloh anăn. Allah mơ̆ ngă mơnơ̆ng mtai bloh ti wơ̆ anăn nah. Hơdai phung hơ Bani Israel. Jing khăng, ƀuh kơ, jing khăng. Jing khăng hĕng gơ̆ hơdai anăn, khăng yâo boh pơtâo anei. Boh bah kan bi anei anei, kông jơlan lač atâo anăn, atâo khăng jing boh pơtâo nao gai. Kơ yua lač, mơnơ̆ng mơ̆ng boh pơtâo anăn, mơda ê krong pơtôh tơbiă ƀơ̆ng ñu, mơ̆ng boh pơtâo anăn, ñu măn anăn jing ê tôh tơbiă anăn. Mơnơ̆ng mơ̆ng boh pơtâo anăn pơčah blah, hơkĭ pơčah bloh, mơta ê tơbiă mơ̆ng ñu, mơ̆ng boh pơtâo anăn. Dan mơnơ̆ng mơ̆ng boh pơtâo anăn gai, mơda juh, mai kơ yua huĭ ti Allah ƀuh kơ. Kơ yua huĭ ti Allah. Dan Allah ti hŏ wao ôh, mơ̆ng hơkĭ kông phung hơ ngă anăn. Makna ayat 75. Adakah phung hơ gang Islam? Afatatma'una anăn khitab mơ̆ng gang Islam ñu anăn. Adakah phung hơ gang Islam dŏ hơrăp lač phung Yahudi anăn ji tui ugama phung hơ? Sedangkan mơda ulama phung ñu hơmĭt boh bơnuih Allah, Dơlăm Taurat, dơlăm kitab Taurat anăn, pơdŏp mơ̆ng anăn phung ñu slih boh knuih Allah anăn. Hơdai mơ̆ng phung ñu hô paham ñu. Hô paham gĕ paham boh knuih Allah anăn blŏ. Phung ñu slih. Sedangkan phung ñu thâo dusa bŭ slih boh knuih Allah anăn. Boh knuih Allah ñu gĭn slih yơh tơi tơ Arab sŏng khŏm lĕ ñu tơmơ̆ Islam gĕ. Ñu tui gĕ. Pô mơyang năp mơgang Islam lĕ anăn. Makna ayat 76, dan hơdai wĕ phung ñu, dan hơbĭn lai anăn, dan hơbĭn lai phung ñu munafik Yahudi anăn. Anăn tơm hŏng gao kông hô iman, hơbĭn lai phung ñu tơm hŏng gang kông hô iman, phung ñu mơyang lai, phung kâo iman hŏng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kông mơda sơbŭt dơlăm klap Taurat anăn. Ñu laĭ anăn. Tơtơpi hơbĭn lai phung ñu nao tơm hŏng gang, hŏng gao ñu wơ̆. Phung ñu su gao laĭ. Adakah phung hơm mơyang khan hŏng gang gang Islam, hŏng hơgĕ hơgĕ kông Allah hô khan tŏ dơlăm Taurat mơ̆ng gơ̆ng gao Muhammad. Untuk bơgai phung gang Islam anăn hô hujjah, hô hujjah anai gĕ phoh tang, lawan anai gĕ lawan anai, pơčăng, kơmlah, mơyang nao ti ngŏ phung hư wĕ, mơyang mơ̆ ti ngŏ phung hư wơ̆, ti sisi Allah, ti hơgai kiamat teh, anăn kâo phung hư ti hô mơ̆ glô kŏ snơ̆ng khe ôh mơ̆n. Ƀôdah ñu nao hơbĭn ñu khan gang Islam, Islam thâo gơ̆ng yơh. Ƀôdah gai kiamat Allah mơ̆ gơ̆ng, gang Islam mơ̆ gơ̆ng anăn yơh anăn. Nao, phoh tang anăn năm mơyang Allah lĕ phung Yahudi anai sa. Nah, jing ñu pih dua pơnah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.